Салауат башҡорт дәүләт драма театры ветераны Венера Хәсәнова ҡалабыҙҙа күптәргә таныш. Венера — йондоҙ исеме. Исеме есеменә тап килгән кеүек, актриса сағыу йондоҙ булып балҡыған сәхнә әһелдәренең береһе. Артист булыу теләге ҡыҙҙа бәләкәйҙән йәшәй. Әммә ул был турала бер кемгә лә һөйләмәй. Күңеленең бер мөйөшөнә генә һалып ҡуя. Шулай ҙа мәктәптә уҡыған саҡтарында уҡ төрлө кисә-концерттарҙа әүҙем ҡатнаша ул. Артист булырға теләү бала саҡтан уҡ килде инде минең, мәктәп йылдарынан алып. Мин үҙем Ҡыйғы районы Мәсәк ауылынанмын. 11 класты тамамлағандан һуң мин Стәртамаҡ культура ағартыу училищеһына уҡырға индем. Хәҙер ул техникум театр бүлегенә инде. Шунда 3 йыл уҡыным да, диплом алған йылды уҡ мин сәнғәт институтына уҡырға индем. Театр факультеты актер бүлегенә. Ул ваҡытта сәнғәт институтының асылыуына икенсе генә йыл ине. Иң тәүге ролем булды минең Тажи Ғиззәттең Ҡыйыу ҡыҙҙар спектаклендәге 3 ҡыйыу ҡыҙҙың иң бәләкәйе Биби Ғәйшә ролендә мин дебют булды инде Салауат театрында. Бына шунан эш башланып китте. Нишләп арҡам ҡысып китте. Бер сәйем тиме тим, һис сыҙап торор әмәл юҡ. Ҡашып алһаңсы. Эй, эй, Хәсән. 1974 йылда Биби Ғәйшә роле менән Салауат сәхнәһенә күтәрелгән Венера ханым бөтә ғүмерен ҡала театрына бағышлай. Сәхнәлә йөҙөп уйнаған образдарында йәнлелек, ҡатын-ҡыҙ аҡылы, күңел йылыһы бөркөлөп тора. Тамашасылар уны һәр ваҡыт һағынып көтөп ала. Иң мөһиме, Венера Ғиниәт ҡыҙының образдары яһалма түгел, ихлас. Ул йөрәктең иң нескә ҡылдарын тибрәтерлек итеп уйнай белеүе менән үҙенә тарта. Ролдәрҙең ҙурҙары ла булды, бәләкәйҙәре лә булды, ролһеҙ ултырғаным булманы. Режиссерҙар ниндәй генә роль бирһәләр ҙә, һәр береһен тырышып эшләнем, тырышып башҡарырға тырыштым инде. Ә ҡайһылары күңелгә оҡшамағандары ла булды. Алып эшләй башлайһың, эшләйһең, эшләйһең, килтереп сығара килә, ул һинең күңелеңә инә, һин уны ярата башлайһың. Менә һәр бер роль, уйнаған роль, ул яратылмайынса сыҡмай. Ул яратылып сыға, күңелдән яратылып сыҡһа ғына халыҡтың күңеленә, замашасының күңеленә инә ала. Тамашасы күңеленә үтеп ингән ролдәре бихисап актрисаның. Шулай ҙа Венера апай Илшат Йомағоловтың Нәркәс трагедияһындағы Зөмрәт ролен айырым бер йыллыҡ менән иҫкә ала. Ҡабаттан сәхнәгә сыҡһам, тап ошо ролемде кинәнеп уйнар инем, тип һөйләй актриса. Һис һүҙһеҙ Венера апай тамашасыны үҙенә ғашиҡ иткән актриса ғына түгел, ә матур тауышлы йырсы, шиғыр һөйләү оҫтаһы ла. Ләкин ҡайсағында баштарына ҡайғы төшөпмө, бинахаҡҡа ғәйеп күтәрепме, ғәмһеҙлектән йәне өшөпмө, аппаҡты ла ҡап-ҡараға буяп, матурҙы ла йәмһеҙ күргәндә, яҡты донъя менән бәхилләшеп, һәләкәтен эҙләп йөрөгәндә, шул юлынан тартып алыр өсөн был кешегә ифрат аҙ етә. Бер йылы һүҙ. Талантлы кеше һәр яҡлап талантлы була тигәндәй, Венера апайға кино сәнғәтендә лә үҙен һынап ҡарарға насип була. Тамыр студияһы эшләгән Ҡамыр батыр әкиәтендә төшөү ҙур тәжрибә мәктәбе булды, тип һөйләй юбиляр. Бынан тыш Ғәлиә Баныу, Әбейҙәр сауығы фильмдарында ҡатнашырға саҡырыу ала Венера ханым. Әстәғфирулла. Ҡарағыҙ әле. Һиңә ниндәй зәхмәт ҡағылды ҡортҡа, ә? Әйткәндәй, Венера Ғиниәт ҡыҙының спорт мастерлығына кандидат булыуы һығылмалыҡ талап иткән ролдәрҙе башҡарырға мөмкинлек бирә. Ваҡытында ул спорт менән бер рәттән йога менән шөғөлләнә, һыу менән ҡойоноп сыныға. Әммә Венера апай әйтеүенсә, быларҙың барыһы ла ваҡытлыса ғына икән. Бөгөн ул дин юлына баҫып, 5 намаҙын ҡалдырмай. Йәкшәмбе мәктәбенә Ҡөрьән уҡырға өйрәнергә йөрөнөм, хәреф танырға. Шун күпмелер йылдар үткәндән һуң, бер нисә йылдан һуң мәҙрәсә асылды. Шул мәҙрәсәгә уҡырға индем. 3 йыл уҡыным, диплом алдым, әлхәмдүлилләһи. Ул шундай белем булды. Мына минең күңелем һыуһаған, күңелем теләгән белем булды ул минең өсөн. Аллаһ ризалығы өсөн тип Ҡөрьән уҡыйым. Көнөнә 5 тапҡыр намаҙымды уҡырға тырышам, уҡыйым. Рамаҙан айҙарында ураҙаларымды тотам, Аллаһ ризалығы өсөн тип, Аллаһ Тәғәлә ҡабул итһен. Бына шулай үтә минең көнөм. Көн етмәй ҙә ҡала, көн ваҡыт тиҙ үтә шундай. Бына шулай йән һәм тән тыныслығында көн итә бөгөн Венера Ғиниәт ҡыҙы. Тормош иптәше Марат Абдрахман улының әхирәткә күсеүен ауыр кисерһә лә, Радмир улы ғаиләһе менән әсәһенә терәк таяныс булып тора. Йәне осҡар өсөн яратҡан өләсәй, коллегалар өсөн хөрмәтле ветеран, тамашасылар өсөн яратҡан актриса булып ҡала ул.